Me and Bubble went to Memphis. Bubble went with me to Memphis. I was hoping not to have to say this. Did everything I could for Bubble to have a better name, but that didn't happen. Maybe because of how the name immediately stuck to the problematic motherhood of Bubble. How she wanted to burst the bubble of her abdomen every step of the way. How she wanted to stick pins in Bubble's bubble head. Much too big for the birth canal. Bowling ball down twisted alley. Hair all slick birth products. A dip in batter. That was years ago. Way before me and Bubble watched the little rascal's door-size cake, white, like every kitchen door I've ever walked through. Come to think of it, maybe I've entered only test kitchens. Maybe there was some doubt about everything being cooked up when I entered the scene, often dragging Bubble, who was compelled, since he couldn't be an astronaut, to wear a diving helmet that he built himself, strict to specifications in modern mechanics, so thrills of lake bottoms could be his, lust for bubbling bogs. He saw thick-skinned bubbles rising out of slime, membranes that housed feral embryos, snake mounds of braid above the ear over a swell of head, hairy hump graft of miniature camel taking hold in some maddening science like the physics of going to Memphis with Bubble, wearing a slab of polyurethane-coated ribs, pageant sash slabs of ammunition. He sprayed his mother's face with polyurethane too when he got there, some of it splattering off the sides of her casket like bubbles of bacon grease, as if to coat particles of air, tiny globules of synthetic sleet going up the nose, breath of tiny bubble tea, his air supply in depth of bog so thick he walked on it as he nearly drowned, pushing his mother's casket turned botched kite off a cliff, scouted good ones the 4 days it took to get through Knoxville because of scouting. Then once in Memphis, collecting tin cans 10 inches in diameter, 13 inches deep, cookie cans destined to become diving bells, destined to be outfitted with plate glass windows, destined to be placed tight against his face, his lips pressed wider, nose flattened, the punch of the deep. Just as long as he didn't go too deep, just as long as he didn't get too near the center of anything, remaining in some margin, near some border, some sideline where he could have been unnoticed had it not been for that collection of tin can diving bells, each one over a commandeered head like crude armor that he found out couldn't stop a bullet. Repeat, couldn't stop a bullet, and Bubble couldn't stop firing
monogramming, executions, polite, oversized hankies with air holes. Air holes. Air holes. Und Beule fuhr mit mir nach Memphis. Hab viel versucht, Beule umzutaufen, doch leider ohne Glück. Der Name hängt zu fest an Beules schwerem Mutterlos. Wie gern hätt sie die Beule schon im Bauche aufgestochen, wie gerne hätt sie Nadeln in den Beulenkopf getrieben, viel zu breit für den Geburtskanal. Bowlingkugel rollt die krumme Gasse runter, Haar ganz glitschig in Butter getunkt. Viele Jahre ist das her, viele Jahre, bevor Beule und ich die kleinen Strolche schauten. Torte wie eine Riesenpforte, weiß wie alle Küchentüren, die ich je durchschritt. Und waren's bloß Türen von Modellküchen? Vielleicht bestand die Möglichkeit, dass alles schon gekocht, bevor ich eintrat. Beule schleifend hinter mir, er, der mangels Astronautentauglichkeit gezwungen war, eine eigene Tauchhaube zu bauen, strikt nach Bauplan von Modern Mechanics, was Spaß auf dem Seegrund garantierte, immerhin Vergnügen an blubbernden Mooren und dicken Blasen sah er aus dem Schleime wachsen. Membrane voller wilder Embryonen, Schlangenhügel geflochten, türmt sich auf den Wagen über Kopf geschwulst. Haariger Höcker, Setzling eines Schrumpfkamels, Ausgeburt verrückter Wissenschaft, fast wie die Physik der Reise nach Memphis mit Beule, Rippen, Polyrethuan beschriftet, Ehrenbinde voller Munition, auch Mutters Gesicht mit Polyurethan bespritzt. Sobald er eintraf, ein Teil davon tropfte dem Sarg entlang herunter wie Speckfettbläschen, als ob es Luftpartikel umhülle. Munzige Körper künstlichen Graupuls, die Nase hoch, Atem wie Blubbertee, Luftzufuhr begehbar dicker Schlamm, so dass er, als er Mamas Sarg herumschob, darauf ging und fast ertrank. Verpfuschte Drachen über eine Klippe schießend, die Guten suchen in 4 Tagen bis Knoxville, dann die Suche einmal in Memphis angekommen, Riesendosen sammelt, Keksdosen in Taucherglocken umgebaut, das Glas satt vor der Visage, seine Lippen in die Breite pressen, die Nase platt, ein Schlag aus der Tiefe, bloß nicht zu tief, nur nicht zu nah am Kerne eines irgendetwas, nahe der Schranke, der Grenze, die Nase der Linie dahinter zu verschwinden, wären da nicht Dosentaucherglocken, jede über einen Unterhund gestülpt, wie rohe Rüstung. Mitnichten kugelsicher, ich wiederhole, mitnichten kugelsicher, und Beule könnte es nicht lassen, die viel zu großen, hübschen Henkertaschentücher mit Luftblasen zu beschießen. Luftblasen.